ГӀойтӀара вахархо ву, Кагирманов Ваха ву со. Ас цхьа аудиозапись йинера. Нохчийчохь нуьцкъаш вакцина йойту аьллачу ГӀойтӀарчу пенсахочо официалехь шена къинтӀера баьхна. Нохчийчоьнан Ӏедало пенсионераш пенсех бохур бу, нагахь санна цара шайна «Спутник В» вакцина ца яйтахь аьлла, цуьнан аудио яржийнера социал машанашкахь. Гечдар доьхуш видео гучуяьлла нохчийн Ӏедалхошца йоьзначу Инстаграмерчу паблик агӀонехь. Вакцинацех доьзна а доцуш, шен-шен хенахь пенси схьало шена аьлла, къинтӀера баьхна цо шен гергарнаш, доттагӀий. И къамел пенсионеро шеггара дина я цуьнга бертаза дайтина хууш дац. Цо и къамел дан видео яржийначул тӀаьхьа шайга республикехь нуьцкъаш вакцинаци яйтина хиларх тоьшаллаш дина нах бевлла интернет нохчийн сегментехь. И цхьа воккха стаг вац иштта дийцинарг. Цхьана хьаькамо, зудчо а бохура и саннарг шен белхахошка. Балхара дӀабевлча а бевр бац уьш мехийтавойтарх, хьалагӀелира цо. Балхах мукъа болахь, пенсеш сецор ду бохура. Яздина цхьана комментаторо. Аша стенна вуьйцу воккха стаг, яхара цо. Цо бакъдерг аьлла, хьаькамаша боху, я мукъа довла балхах, я вакцина тохийта. Аьлла кхечо. Официалерчу терахьашца Нохчийчоь ю Оьрсийчуьрчу регионашлахь коронавирусо уггаре кӀезиг дараш динчийн могӀаршкахь. ХӀетте а дахначу шарахь махкахь хьалхарчу шерашкахьчул вуно дукха нах белла, оцу тӀехь Нохчийчоь лидер ю. Челан беттан 10-чохь Нохчийчохь масканаш лелор юкъарадаьккхира. ХӀетахь мехкан урхалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира республикера эпидемин хьал бакъахьа хиларна тӀеэцна бу шаьш и сацам аьлла. Оцу заманчохь нохчийн Ӏедалхоша дӀакъевлира республикера 129 доллар клиника. Коронавирусан ун дац бохуш харц тоьшаллаш луш хиллера цара.